To aphrangsi neli Jithan Phangcho Juiti Presence ahin pen nanglitum Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan sitame ning aklong pen nanglitum aphan kardom nangpilo, kardom. Lasi puthot pini nanglitum athengno labangso alam arjan mate a video kapinchongsi kasonse pon labangso achatai along kevang abangke non hetjong patumi lapen pini angbong social media along neli ta theklonglo. Lasi hadak Kopili homosti along hadak Kandong Rongphar, Khorsing Rongphar amekar inut Mongor Pator, alangli chor Devika Rongpipi, alangtum ahem homoisa aphuthak neli ladak social media along theklong pen apot neli ning dukpiklo. Lasi alanglitum ahemtun along isi asat hetan mate akesung kevang aphuthak alamlo. Lasi ladak social media along ketheklong ateng pulote alangli ladak Mongol Pator alangli ke Kerala alongsi alangli devak akam, robor aphik chovakdunsi alangli hem pen barjuilo. Laso aphi un ahutsi inut haladak social media along ketheklong alamlo. Lasi Kro asangho, alangli non Mongol Pator alangli chor Devika Rongpipi pen karapjui pu alam ke social media along atumi lapen pini along setame labangso social media along kadokave Karbi Anglong arat ta theklonglo. Lapen ketheklong pen ajoksi ning dukpik athe adim abangke hala alanglitum asopo setame ningkan isi ansi dolang, te ningkan isi oso ke mok chojurlang. Seta alangli labangso a-oso aphan konat tong kebilone mate kechepondetlone mate labangso oso aphan ako puthot alangli pen ke-o kangbuplone, lake klardakdelang. Lasi neli labangso aphuthak alam keningje kangtung abangke lalo. La ilitum angjir Devika Rongpipi alangli ke ladak Domoka along kehai teke Rongpi arong amekar Bida Rongpi asopilo pusi ladak social media along pachini ponlo. Alangli api apo alangli mahang kethek aronglo. Alangli dak pen puthot hadak Khorsing Rongphar, hadak Kandong Rongphar arong hadaksi alangli hem chobochoiji aphan kedamtang aningkan pen alangli hadak ahem chedunlo. Lasi setame labangso aphuthak alangli hadak bochedun pame, hem rit alangli chor abang ave ahut seta, do ahut setame amethang ahemlo pura keplang kephidunji, bang ateng amang keklemdunji aphan alangli mathavet asonte pini alangli kejun-odak along Karbi Anglong arat along klangthedetji apotlo. Lasi neli labangso alam ningje ingtungte, pini Karbi Anglong ke arnivang ta social media along chiklo jon angbong pen kaiketa batai lapen batai kethom batai phli an setame lahai aphuthak alam ke kaiketa klangverlo. Neli ningje ingtungte setame neli ta ningje nangkoklo. Pima ning dukpik an, lason Karbi Anglong arat kaiketa me theklongver. Apinan pen kachekak, apiso pen kachekak, apinan pen bang apiso pen kekarap, lapen apiso pen bang apinan pen kekarap. Risomar pen alam ke, okorjang pen alam ke, ladak Karbi Anglong social media along kaiketa me theklong. Penang atum ke asomar chiru hangjo, apei aphan kachingtung, apo aphan kachingtung. Aji ji osomar lapuson ta do. Kachiru amikri media along plengset ta lasonsi theklonglo. Si ning duk meme, kopi apirthe lone. Non apirthe prekpik hangyang. Aphrang mesen abang ta aphi hingnodak lapuson. Apiso matha mesen setame apinan abang matha hingnodak lapen apinan matha mesen setame apiso abang hingnodak. Lasonsi keme atum kamatha kekompik pini arni ha ariso ako akorjang ako aning kachedok alam lapen kachepathek alam pini akai chethe kabuche along choklem chodam lapen kerim kebi, kheti bati keklem pen chenglok, hem kabuche, kemesen atum kompik. Kopi pulo ma pute laso pirthe along nonke monit atum aning hang aling si chepaklanglo, monit atum aning hang aling si klemlo. Arnam aphan ta matha thelo, lapusonsi ongdung atum ke dolo. Mesen atum ta kamatha dun, iphan ta nangtanglok na, ne ta kopilo ma, mo aphi kosonlo ma, kaita kachematha ke dolo. Penang angbong setame lason kachematha dolo. Ne hem asor ta halason na, mane chor ta halason na puke kaita kachematha seroi dolo lapen kachepangren dolo. Lapen kachetarlip dun lason ta dolo. Kachehonde ta dolo. Kachehonde pen tame penang angbong hem along kachebohong ta dolo. Kachebok thap ta dolo. Mate ahok keklem ta dolo. Pima pirthe masi hingno dak apotsi chematha seroi chephere seroi lapusonsi penang angbong pini ta dolo. Lasi nening dukpik hangjang je Karbi Anglong arat tame pini methang methang ahem along mo aphi kevangji lapuson pulote ili ta kopisi plangpo ma lasonsi chematha dam lapen chephere damlo. Non la chinghon akorte atum chot lapu kali, non la chinghon akorte pator, Mongol Pator alangli chor chot kalilo, alanglitum chot kalilo. Kachethan amatsi un-e lapen chethan selet meme, lasi neli ningje ingtungte pulo setame ningje nangkok. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat kedo atum an tame social media along ta theklonglo, ako la non neli video along ta theklonglo, lapuson nanglitum arju ingtungte lapen lang ingtungte lapu ansi nanglitum kamatha dam dolo lapen akaselet dolo. Setame labangso alam setame kevan nangkok adim abangke, neli kepudamji abangke, lapu lok abangke, ilitum abangke hingnolo pusi hem kechopoche bom atum aphan setame ilitum neli pen chenglok, methang methang chekhang lonang, cherit lonang pusi neli labangso achatai along pen neli Karbi Anglong arat kedo atum an, hemtun hemthe atum aphan neli kachiningriji aphansi labangso achatai along vanglo. Ilitum chekhang lonang, matha sita. Kamatha ke dolo, lake ahoklo. Lasi neli pudam abang lapu halo je, eso ke pudamlo pute, bang aso mute eso memu. Lasonsi ilitum kachipu. Bonta arloso anat abang pulang, pudamlo pulote, ipiso mute bang apiso memu, lasonsi kamatha dam dokok titi. Ba ipinan mute bang apinan memu, lasonsi kamatha dam. Si neli kepudamji abangke hala bang aso mute eso memu pu abangsi pudam nangji. Sok aphan kamatha asonlo. Esok mute bang asok memu. Ako bang ta iri tang theklongpo, ne sok mute nang sok memu. Lasonsi kepu. Thik lason thaksi, Lokhimi lake arloso lo pusi pini pirthe along ta lason thaksi hem along kamatha dam lapulo je. Osomar aphan jongsi pudamlo pulote je bang aso mute eso memu pusi kamatha dam. Bonta isi matha damlo pute hala kheti aphan, sok aphan pudamlo pulote ason thaksi ipiso mate bang apiso memu, lasonsi kamatha dam ongdung ta itum aning arlo dolo seta. Neli kachiningri damji abangke ilitum abangphutin itum hem kechoboche pinso arlo atum lapen ilitum hem kechoboche along abangke matha do tame itum chekhang nangji. Control pu abang ilitum do nangji lapen chekhang nangji. Lalo neli kachiningri dam abangke. Lapu le pute ilitum ke hala kecheng pen ilitum kachepathek kachingki alam ke lake pini beisa asonsi mandetpo. Chevar lapu ilitum akachechak alam, kachepathek alam ke. Lasi labangso kachechak hala kecheng ahut je pirthe athak ke nang pen anpar ke anut kaprek ke arje keme avelo pu kachematha ajoine si bang nang sor nang bahak dunji ta un-edetlo, bang nang chomosoi dun ta un-edet si che-en chedolo. Pusi laso ateng si ilitum ke ekai jangrap nangji pusi neli hem kechoboche bom atum aphan sitame neli chiningrilo. Lapen ako hala non pini social media along kachekak thap, bang along kedun thap, aso chetekang, apinan kachetekang, ba apiso kachetekang, asomar kachetekang, ahem kachetekang atum an aphanta neli kachiningri abangke lalo. Lasi ilitum aning chelar ra, hala kekat atum sitame lapen kedun atum tame, keklem thap atum tame ining chelar ra, kamatha mesen pen le dora ilitum ahem arit choboche nangji. Pima neli labangso alam ke kaningje aputhak abangke, non abangke risomar korjang aphan ke chethan athai ave. Bonta la apiso dotang, apinan dotang atum abang jasemet abangke pirthe kruhak. Risomar atum abang, korjang atum abangsi aphansi ili api apo ba sarmar sarpimar anglok atum abang ba saru sarhang atumsi kethan nangji ma pu. Nai kali, saru pen asarmar tame ba sarpiru pen asarpimar aphan tame sarpimar anglok chot kali. Saru ru anta do, sarpi ru ru anta la alam do, jo lapusonsi non abangke akai aphan apharle phak lonte pusi osomar ove kimi atum aphan ilitum kethan ponte. Nangtum lapu kali, nangtum kedo kedam chiri pu tame itum thanno. Pima kethanno dak adim ke sarmar atum abangsi lit munak, klem thap munak. Apiso dokok, apinan dokok atum abangsi klem thu munak, laso aputhaksi neli ta isi ning duklo. Neli me matha damlo je laso alam aputhak je, neli ta kopi manpo ma, lasonsi kaiketa matha le je, non akai kopi pusi prekdak ma. Ining alam chipu thekthe. De, lasi isi akitap along ketok do je, monit aning ke pachobaipik apotsi lake chini un-e, apotsi monit aning ke pachobaipik pusi pu. Lasi pachobaipik angbong ke ilitum ke koson pensi kepachobai bidet ra ahok pen kedoji aphansi itum ke kaiketa kamatha aphan bor-i lonang. Neli kachiningri abangke. Lalo. Lapen ako isi abangke neli kepudamji abangke non laso alam aputhaksi kaningjelo po je la Mongol Pator alangli, Devika Rongpipi alangtum ahemtun alamsi kaningjelo po ako chethan dam sunang. Lasi pini alanglitum labang lapuson ahomoisa alangli hem nangkelut chok ke pini Karbi Anglong arat kedo atum kethe kere ave upe kethe kere dolo. Pini BA MA kepass atum ta dopiklo setame, BA MA kepass atum tame alanglitum sakuri longdunde, voreng avarsai longle pen ajoksi a-country kaprek lapen adet kaprek kaprek ta chongdat dam nangkoklo. Pini akhelo kechongdat atum ong munaklo. Karbi Anglong along kedo ke kompiklo, ahem kechedo ke kompiklo. Risomar chot kali. Jasemet ke sarmar atum abangsi apiso aso, piso enpo, ajatpo, apai avepo, abidi jutpo. Voreng avarsai ta ave, Karbi Anglong chongdat thai ave. Apo ha bang adet chongdat dampo. Anke apiso chetekangpo. Lasi aphrang phrang neli pu ta nangthanlo je, nangpiso bang adet chibiri. Piso en mirak chekakri. Lapusi haladak neliphan nangthan than. Ahok. Lapen ako pudamlo je police pen jirpo chibiri pu ta pu. Ahok, police ta jirpo chibino. Thik lason thaksi ipiso sitame chekakno. Piso en mirak ba piso en tang pote ipiso pen kachekak ke hingno. Sitame sai jokjelo je non helo kechongdat atum ba apiso aso aphan kachekak ba ladak heloving hem kedode atum aphan ne kipu tarpo alang mali je. Thene sarlamthe kepangbar dam alam chot, lasi lason homoisa kevang-i ke lalo je. Chekak ke hingno daklo alam abangke neli ta chinilo. Sitame kachekak pen apotsi penanso kedorap longle pen apotsi pini dak hem along homoisa kevang kedokok titi ke pu alamsi neli kipudam. Lasi kove apotsi chekak nangkoklo ma pulote mo pen pulo je Karbi Anglong kechongdat athai avedet. Akam kedo sitame bang keche kebe atumsi ong munak. Pi pulo ma chongdatdun un-e, klem thekthe. Akror akuti lason a-sanction si nanglepo, lason akam si nanglepo, Karbi atum ke chongdatdun thekthedetpo, Karbi atum ke thekthe pu pipedetpo, anke bang keche kebe atumsi ladak ke bhari bhari contractor ta lapen bhari bhari akam ta nangklempo. Apotsi Karbi atum ke chongdat athai avedet apotsi akaprek kaprek adim damlo, akaprek kaprek adim chongdat damlo. Labangso kechongdat pen apot ta kejoi ke le ketheklong kali, ilitum ketheklong ateng ke. Non ha khelo dokok pen tame apiso atum abang do pameme pen ajok non Devika Rongpipi ason ba anu kaprek kaprek ason thaklo. Apinan aphi abang ave aphi hem dolo sitame dopi pameme, akaprek kamatha ason dokok, akam kele keklem dokok. Klemdun thap klemdun punon ta apinan abang ave aphi si ingjir Devika Rongpipi ta ha katdunjoi. Aso alangtum asomar tame, ningkan isi anvet lang. Lasonsi kesung kepho alangli kahelo kachongdat dam ajoine, alangli rong along kachongdat athai kave ajoine, pini apiso aso pen kedorap longle, keklem dap longle, jopa dap asomar pen kedorap longle, akesung chot kali, akeduk chot kali. Apiso atum ta, arloso atum ta ako apinan aphan ako che-otekang lang. Ko-anlo akesung. La-an chot kali, akehelo kachongdat dam atum, la-an akeduk kesung lo je apiso aso ajoine. Hadak pen kithi atum ta dolo. Ha bang akhei along thidamlo ta dolo. Hadak ma moidam pidamlo, pidam kangde, pidamdet ta dolo. Pini Karbi Anglong nangchelele atum ta dolo. Pini Karbi Anglong nangchele bom ba kenong kedo bom tame apiso atum abang ke ako ladak akam kele si keklemdun, lasonsi ongdung neli theklong lapen arjulong. Lapen social media along paklang bomlo. Lasi pini late chinghon akorte Mongol Pator setame alangli akhe asomar aphan ajoine, alangli piso Devika Rongpipi ajoine, alanglitum bang ason cholong nangji, jonlong nangji, reng hudo nangji pu ajoine si alangli chongdat damlo setame, ala chinghon nangji Devika Rongpipi alangli kopisi alangliphan ning kangsamse bate ning kedokde athai dolo ma lapen kopi akechechak un-e ba kopi akeduk kesung ne chepaningding un-elo pusi akaprek apinso along alangli kopisi katdunjui ma. Lasi ha kecheng ahut mo duk setame, sung setame, thi raprap nang, reng raprap nang pu lason kechechak avedet ma, ba do setame katingnidet ma. Pini nangli aphrang pen ladak Mongol Pator aphan alangli aning kedok si kedolo. Ante kopi apotsi kesung kechechak rap un-edet ma. Kopisi keduk kesung setame chepaningding thekthedet ma. Pini duk seta plang setame nangli hemlo, neli nangpuji abang ke. Lasi neli labangso achatai along pen ajok la chinghon nangji Devika Rongpipi lapen hala kekat rapjui, hadak social media along ke amen klangkle je, mo aphi klang tahai setame non ma amen long un thekthedetlo je, Kro Sangho pulo. Nangli setame neli nangliphan kachiningri abang ke lasi bang apiso do, apinan do, ahem do, arit do, apotsi pasungse pin pen. Ba nangli ning chirui ra, ne chokchedetlo pu nangli chikober la alangli Devika Rongpipi aphan nangli pondetlo setame neli nangpuji abang ke labangso achatai pen nangli nahok le do setame nangli ako puthot hadak Horsing Rongphar, Kandong Rongphar arong nangli haladak thondam thunoi. Hadak thondam thunoi. Lapen ako ingjir Devika Rongpipi setame neli nangliphan nangchiningrilo. Nangli nahok le do setame nangli la Mongol Pator aphan nangli chematha thura. Lapen nanglitum karapjuilo tame nangli ning chirui ra nangli puthot nangli kai ateng amang ason athak nangli hem chevangnon. Kai ateng ason choboche non pusi neli labangso achatai pen nangli nahok le do setame neli nangchiningrilo. Lapen labangso achatai along kelang nangkelangdunlong atum an akorte ingjir atum ke, na alanglitum pachetheklong nang nahok setame la neli kachiningri alam, lapen neli kapaklangdun alam, nanglitum labangso video share tha, lapen tingne pin pen akimi do subscribe non, akaprek kaprek setame lake ilitum labangso neli kipi achatai an nanglitum nangthek an longbompo, birta ilitum chelongbompo. Lalo, lasi kejutsi kachiningridun abang ke lalo, lasi chinghon ingjir Devika Rongpipi. Lapen alangli Sarbura Bida Rongpi, lapen alangli sarpi jongsi dolang pulote, alangliphan ridun ra, alangliphan than nem ra, alangliphan puthot haladak Mongor Pator along alangli puthot haladak nangli sopi kachethon damthuji ba keridun ra kepadamthuji aphansi neli ahin pen ta chiningrilo. Lapen haladak kedo arat arong asar atum ta ahokpet pen alanglitum aphan pangrumdun ra kai ateng amang kepadoji aphansi nangchiningridunlo. Kardom.